Omote bw'abukato nigo onyarie koba gokoreta riberera, aiga amega y'ogosangora na koebereka gochia bw'eamate, ayagokorekana chitaago, Nyamira County, omosaki oito namange. Amatunda ekero abeire amange goika arare eamate nero enyore nonye nabere. Nagaiga bono nigo ekororokana abukato eye nigo yasankoire na koeberereka gochia kw'omonyene Ase yaikeire omogori achire koyegora, buna akogamba rigori, neamate nero yachakire kogamba rigori eri esoete orobago rwaye. Inge endugu. Bono abukate, nigo etokumeti ng'a omosimeki ning'o na omoonia ning'o. Iga iga nase bono babekire orobebe, na goteba ng'a ebisagi biria bisoete kwoyo iga, nigo bikonachwa noria atigerwe omote oteneine mogondo kwaye. Yesu! Ndugu bono nigo yarorokanire, egento otasimegeti, inki ogokiomerera? Gose tigera oria ogesimegete ere omonyene anyare koba kakogetumeka? Bono iga nigo togoteba ng'a omonyene abukato, naki nyange buya aonie omote oye bwensi, ebisagi ebi oria osoete bikwaye anyare koba gakobibutora na kobiira buna atagete. Bono nigo twaikaransire iga iga buna abagaaka, nagoteba ng'a Emokono eyaki ase abamino, na iga naro twabatigeire, tware amasikani na gosika keri kere kwa omonyene.